Sané mangkin tiang ngortaang indik Galungan, Galungan pidan ajak Galungan mangkin. Dugas tiang cenik, Galungan tahun 80-an, tiang SD nika, tiang lahir 79 tambah 8, sekitar tahun 87 nggih. Dan sekitar tahun 87 nika tiang sai pisan. Rikala nuju Galungan punika matakon jak kak, jak mbah. Sirep-sirepin buin pang kuda Galungané, kéto titiang matakon. Ngeték enti tiang buin pidan Galungan. Riantukan Galungan daweg titiang alit-alit punika sangat spesial pisan. Napi mawinan spesial? Santukan rikala punika titiang lakar sekeluarga niki, utamane titiang lakar ngajeng bé, lakar ngajeng bé céléng, ngajeng timbungan, ngajeng pésan, ngajeng lawar, nasiné, nasi tulén. Nika sané ngawinang titiang jak ngetékin nganti. Sirep-sirep buin pang kuda, Kak. Sing sabar sané ngantosin Galungan punika. Karena lakar ngajeng jaan. Kénten sané dumun. Matiosan sané mangkin. Riantukan sané mangkin kan indik ajeng-ajengan, wih, jak akéh wénten dagang nasi, gitu, gitu. Dagang bé guling, dagang samsam, dagang ayam goréng, napi luir. Matiosan dumun. Dumun nak, tiang ajeng dugas SD nika nggih, kantos titiang SMP, titiang tamat SMP nika tahun 92. Kari titiang ngajeng nasi, napi, nasi apa ya istilahnya nggih? Nasi tulén, nasi oran ya istilahnya nggih. Pokoknya nasi tiang nika macampur misi séla, séla kutuh. Riantukan pekak titiang kan nak nongosin abian anak dumun ring pesisi Kedaton. Rika pekak titiang ngejangin séla, kebun orang kan. Kebun anak nika, tegalan anak nika, pemulane séla kan pekak titiang. Nah, hasilnya bagi tiga satu napi istilahnya, pokoknya lebihan pekak titiang polih séla bandingkan ané nuénan tanah, ya kan. Jadi lebih sering titiang ngajeng nasi séla. Raris berkembang, raris pariwisata ring Désa Kukuh, perekonomian keluarga titiang juga titiang rasakan membaik, gitu. Nah, ampunlah mulai karena berkembang niki alas Kedaton, pekak titiang ten kari polih mabian malih, gitu. Ten lah séla dadéna titiang, nah, nika bertahap ampun mulai titiang ngajeng nasi tulén, gitu. Yén sadurungné lebihan sélané ajeng titiang bandingkan kén baas, gitu. Nah, nuju ja manyi, mémén titiang munuh, gitu. Munuh punika ngalih as-asan gabah, gitu. Riantukan titiang sareng keluarga nénten madué carik, gitu. Nénten madué warisan punapa-punapi, wantah tegak umah kémanten, gitu. Nah, nika Galungané istiméwa pisan bagi titiang. Bisa magadang titiang rikalaning Penampahan. Penampahan punika majanten sampun ring Anggara Wagé Sungsang, hari Selasa. Ya. Pasti hari Selasa. Ajeng-ajengan kéweh dumun. Pamargi Galungané patut. Patut nenapi? Hari Senin ya pangejukan, nak ngejuk céléng. Hari Selasa Penampahan, yakti-yakti nampah. Daweg tiang cenik punika nggih, magadang tiang milu gini. Nampah nika jam 4, bang maan ngalih kembung nika. Padahal kembung punika ten dados ajeng. Anggon main bola ajak timpal-timpal. Duduk ampun kembung di kantong kemih. Céléng punika uyeg raris ring aon. Kompo raris kénten. Pun raris kompo, anggon raris main bola-bola. Anggon main bal, kénten. Sén main bal, ngajeng, dan ngajeng baik. Aduh, aja nikmat pokoknya waktu nika, karena kapah-kapah ngajeng bé, kénten. Yén dumun kan ngajeng bé taluh nak, taluh nak mabagi ya. Taluh mlablab nika bagi ya, jak pekak tiang, jak mah tiang. Jak mémén tiang, bapan tiang masih kéto. Dan jadi Galungan punika istiméwa sampai ngeték-ngetékin sirep-sirep pin pang kuda, kéto. Mangkin ajeng-ajengan ampun limbak, ni kan mau ben sekadi zaman tahun 80-an, 90-an punika sampai ngetékin Galungan, kéto. Mangkin karena setiap hari pun ngajeng bé né jan-jan, wénten bé pindang, bé gerang, cumi, gurita, napi ya rereh mangkin ada, kéto. Di samping nika kan orang tua juga sibuk, wénten makarya ring pegawai negeri. Karena agraris niki sudah ditinggalkan. Kumo nika sampingan mangkin, kéto. Ya dumun kan nak nika sané utama. Kéto. Mangkin wénten dados polisi, wénten dados tentara, wénten dados jaksa, wénten dados PNS. Nah, nika mawinan kesibukannya matiosan. Hari raya pun berubah, kan. Galungan dong tetep. Galungan tetep ring Buda Kliwon Dungulan. Tetep nika. Sakémaon napi penampahné makisin ke hari Senin, kan. Hari Senin pengejoan, ampun langsung nampah mangkin, kan. Nah, nika bina namin kedék nah. Bina penelitian satu karena pekaryan. Pekaryan krama Bali né mangkin ampun limbak nénten ja ring carik kemanten. Sakadi atur uning titiang wau wénten PNS, wénten makarya ring hotél, wénten ring swasta. Pekerjaan sané ngawinang pertama, penampahan punika menggeser ke hari Senin. Niki menurut titiang, niki nggih menurut titiang niki. Ampura titiang jatma katunan tebak, apa? Nganggén rasa kemanten nénten boya ja penelitian. Sané kaping kalih, ané uningayang titiang niki, céléngé matiosan. Céléngé dumun ajak céléngé mangkin. Niki naenin kasus di désa titiang. Niki minaban akhirnya limbak berubah akhirnya, kéto. Kasusnya sakadi puniki. Hari Senin ngejuk céléng, tegul jang di jineng. Petengné selikawan ampun klepat-klepat, ngasén ké mati, kan. Kéto céléng mangkin, boya ja céléng Bali. Gelah dadiné seka, alih dari seka to jak nampah, kan, bang sing mati céléng. Céléng mategul mati, kéto, boya ja mati magorok, kan. Nah, kénten ampun mangkin. Dari orta-orta punika ada mati nyan céléng di jineng atau dija turah tegul, cara mangkin tu lemet céléng-céléng mangkin. Daya tahan tubuhnya ndak bagus, kan. Minab karena faktor makanan barangkali. Yén dumun kan nak natak banyu istilahnya nak ngubuh céléng ring désa nika. Natak banyu punika wénten ja banyu sisan mapunpun di paon nika pun carian nasi. Napi luir nika ba, alihné gedebong kidik, gedebong intuk. Mangkin kan nak sentrat kan, kan. Dari faktor makanan juga penyebabnya, gitu. Nah, nika sané ngawinan minabang titiang nika. Menggeser dari penampahan Galungané makecong ke pengejukné, kan. Ngejuk céléng langsung nampah. Nah, tiang termasuk kena imbas nika. Kena imbas bareng titiang karena nak megrup ya nika. Maseka, mapatung. Jadi, bareng titiang ding pengejuk dan bareng tiang sing tanya pemilu nampah, gitu. Karena titiang tetap ngajagan bahwa penampah né punika di hari Anggara Wagé Dungulan. Oh, tanya tiang bareng ja tiang maseka, ngejuk céléng tiang tanya milu. Nampah tiang tanya milu. Dumun tampi titiang. Bang sing tiang nampah kan, hari Selasa olah tiang, gitu. Yang tiang di kulkas. Hari Selasa olah titiang. Mara tiang sut ngolah. Tiang dong kan bisa kurenan tiang ajak mémén tiang. Tiang bisa ngelilit saté. Nah, kénten dumun anggon cerita, Galungan pidan, ajak Galungan jani pun matiosan. Aksamayang kena peluh tiang nyrecek santan nyeluk baju dan ini. Live nggih. Aksamayang pisan, suksma niki rahajeng Galungan, aturang titiang ring Ratu Ida Dane sinareng sami, krama Hindu sajebag Bali, taler krama Hindu sajebag Indonesia, selamat Hari Raya Galungan. Om Santi, Santi, Santi. Om. Oke.